بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar mumin, muttaki, mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar moiddé házir ói giyé. Beci zoruri message onorare foóñsaiyum buli acá gorí. Tóile dui part or mazé hotá óibo. Ek de asé terrorist Mog bagir part or mazé, dusra part óilde terrorist Min Aung Hlaing or part or mazé. Terrorist Min Aung Hlaing or part or mazé hotá óibo. Dusra de asé terrorist Mog bagir part or mazé de asé hotá óibo ya. Onora hotá gín zoruri gorí fúniyaré terrorist Min Aung Hlaing ore foóñsai di farile beci behétor óibo ya. Kiyólla ítar manúic ar beci asé, zeilla Mog bagir Mog suda ókkol beci asé koumor bútore. Héilla Min Aung Hlaing suda yó beci asé dehá zar. Toi meherbani gorí añár hotá gín de asé Min Aung Hlaing sudare foóñsai diba. Terrorist Min Aung Hlaing ziba asé ya, Rohingyare mari hótom gorí félaiye Mog terrorist or felainor mazé. Ei goru sudar fuare ekká foóñsai diyo mor báiyain. Tóile eçé Mog bagi suda bema beci ya. E Mog bagi suda de military suda hínda begín jahannami hén hoóde, ítarare kotolor wajib hén hoóde ya. Ze hotábattara e sáñdder, ze thiañ foicá e sáñdder, Musolmanor sáidor mazé noóiyaré, nizor koumor sáidor mazé noóiyaré, ze terrorist Mog bagir sáidor mazé giyé goi, ze Min Aung Hlaing or sáidor mazé giyé goi, ín beggúnore kotolor wajib hén hoóde mor báiyain. Coraye hoóde Muhammod de no. Tóile fúno báiye ki hoitó saádde? Ehón terrorist Min Aung Hlaing kamiyab noóibo. Kiyólla kamiyab kiyá noóibo? Mog bagi ziba asé ya, badaimma Mog bagi, Bangali nationality ola, Indian nationality ola, Tibetan nationality ola, ba de ki nam hoó, Mongolian nationality ola, ba de Sri Lanka, Nepalor nationality ola Mog bagi zin golaiye ya, yián de 80 bosór foijjonto ya. Hín golaiye de kiyólla hoór né? Rohingyar zobin ín tarare hariyaré loi di félaiye. Rohingyar guda gada hari loi di félaiye. Rohingyar fara tara báñgi félaiyaré, doijja soror nizai moóci mari féler. Rohingyar fara inor mazé Mog terrorist búa gorí di félaiye. Ehón Mog terrorist or Rohingyar zaga zobin ín loiyaré Mog terrorist ore di félaiye. Hone goijjé de? E Bormar terrorist government Burmese ya, goru suda ye goijjé de ya hína. Burmese government goru suda gónaiya, e goru suda ye goilló de ya. Forúlar bóle zaga dile, atkora hoó, deéñ yó hoó, uñí yó hoó, faitto hoó de añár muk loiyaré hotá hoó. No buzó? Borma koumor Burmese maiyafuaindór loi zená yó goilló, deéñ yó hoó goilló, uñí yó hoó goilló. E Burmese goru suda ókkol hodún naiya? Bormi goru suda terrorist ókkola. Burmese goru suda terrorist noóito, aijja Rohingya mozulum koumore e báca terrorist ókkolor hotá dóriyaré, Rohingyar de asé ki nam hoó, zati Rohingya, Arkanor mula mokain ar Rohingya, Panchammu, Arkanor hodún girós Rohingya koumore e Burmese terrorist ókkole, báca terrorist ókkolor, báca Mog terrorist ókkolor hotá dóriyaré, fana goittó né Rohingyare? Rohingya zaga zobin loi félaiye, saiye. Rohingyar guda gada loi félaiye. Rohingyare solafira goittó no der. Rohingyare elóm foittó no der. Ziyót fa hiyót gunari lor, ziyót fa hiyót marer, saiye ya. Rohingyar mura fera gín hari loi félaiye. To Rohingyare doijja zaito no der, mari féler de. Mura zaito no der, mari féler de. Hasar bar goittó no der, mari féler de. E terrorist Bormar government ya. Har hotá dóriyaré? Báca forúlar hotá dóriyaré. Báca forúla Mogor hotá dóriyaré. E forúlare zaga dile, atkora hoó, deéñ yó hoó, uñí yó hoó, muk loiyaré hotá yó hoó. E Burmese terrorist ore ba fun mara gel de eriya. Kúse kú tara mari diye hone. E Mog terrorist ziba baátti golaiyaré Rohingyare hótom gora baiye hánaga, e terrorist Bormar government e. Hondilla goru suda felainor mazé Burmese koum ín dehón niya mor báiyain. E terrorist Min Aung Hlaing ore añár hotá ekká foóñsai diyo. Zindigi íte kamiyab ói no faribó. Kiyólla? Hítar beçi loi hotá hoó baiye de. Hítar górot golaiyaré, hítarare zendilla mone hoó héndilla goittó diyé dé, kule hálot zane zani giyé goi. Hone? Mog terrorist e kule hálot, Burmese government or kule hálot zani giyé goi. Burmese ókkolor beçi loiyaré hotá yó hoó faijjé dóile, beçire háiyo félaiye dóile. Burmese de asé decór bútore baáre kula hálot zani yó faijjé dóile. Hítara Burmese goru suda ókkole, Burmese koum terrorist goru suda ókkol hodún nai né, hítara báca Mogore Ki banaiyé? Bomú banaiyé, biha banaiyé, thema banaiyé, themamú banaiyé, thokimú banaiyé, kokerimú banaiyé, thaimú banaiyé, ferenimú banaiyé, keén lage? E goru suda Barmis iín de asé zindigit ar kamiyab ói no faribó. Fura memap re tabbelu hoñsor di félai de hone hobar ne de. E terrorist Mog bagi. E híyan ekká miyolingga goru sudar ekká dahái do na. Arkanottí zargói de. Barmis ókkolor de asé ki nam hoó, dhoóñr dhoóñr de asé, biha ókkolor, bomú ókkolor, thaimú ferenimú ókkolor bou. 900 femili re de asé ki nam hoó, buçor mazé longca mari de asé ki nam hoó, ei de asé mizail mariyaré, de asé ki nam hoó, durung mariyaré, mari félai de, baciyaré uiththé gai hín, hínoré kotol gorí félai de. E Barmis goru suda ókkolore ekká hín dahái do na. Barmis goru suda ókkolore ekká dahái do na. Ruáingga kiyamotor dino Barmis goru suda ókkolore híndilla ham goríbo né? Barmis zibá goru suda government asé, terrorist, miyolingga terrorist. Toré, ar Ruáingga kiyamotor dino toré hé zulum goríbo né? Héndilla beyadobi goríbo né? Kiyólla? Tui Borma mulukor girós, añára Arkanor girós. Girósse girósore honódin zulum no goré. Girósse ar uggúa girósore honódin zulum no goré. Bácaye zulum goré de. Báca koume girósore ki goré de? Zulum goré de. Ó Barmis government goru suda háñla. Tor aila óite, tor femili óite, tor lota cíñorore kotol gorí félai de né, báci gúri uçé de durung maijje, jaáñsor mazé. Rengun nizor goi de, Arkanottí Rengun nizor goi de. Tor koumor fura femili re durung mari de doijja mazé dhukai dilo. Ela báci gúri zin uiththé gai de hínoré doijja sama kotol goijjé de no dehós. Héndilla zulum tor Barmis koumore Arkanor girós Ruáinggaye honódin goríbo né? Na goríyo, no goríbo. Kiyólla? Añára ze girós, tuiyó hé girós. Tui Borma mulukor girós, añára Arkan mulukor girós. E terrorist miyolingga. Súddir goru suda, háñlar goru suda, báca Mogor hotá dóri, báca Mogore de asé ki nam hoó, tairan sa diyós. Báca Mogore añárar zobin di félaiyós. Báca Mogore añárar mura fera di félaiyós. Báca Mogore añárar guda gada di félaiyós. Báca Mogore añárar fara gín de asé, báñgi suri añárar farare dóngco gorí aré, Ruáinggar bosti ókkolore dóngco gorí aré, de asé báca Mogore búa gorai diyós. Báca Mogore de asé terrorist Mog bagire tui de asé, biha banai diyós, kokkorimu banai diyós, thaimmu banai diyós, ferenimu banai diyós, oine bomu banai diyós, siyasi banai diyós, eh? Ín goru suda ham kiyólla goijjós? Forulare zaga di fare né? Forulla tui haya, haya forot asé né? Forullaye izzot sine né? Báca forullaye izzot sine né? E nalaik miyolingga terrorist. Toré gail diyaré fua forot diya. Tor demak faihana ói giyé de. Toré gail diyaré buza forot diya. Añí Arkanor girós. Añí izzot ola. Tui Borma mulukor girós. Tuiyó izzot ola. Lekin izzot ehón félai diyó duwa no sino de hísabe toré doro gorí fua forot de. Miyolingga terrorist. Tor Barmis koum só, toré só, beyadob dhaha forot de kiyólla hoór né? Tui uggúa mozulum koumore hótom gorí félai diya. Uggúa Arkanor girós, adobi koum, izzot ola koum, honó kiyór uzu fíri no saá de koum. Zendilla gorí tui zulum gorí faijjós. Toré sañda no dide hondin asé, toré kuli no dide hondin asé. E terrorist miyolingga. Tor Barmis koumore añára tongor gorí dilam de no ni. Tor Barmis koume ki zanga bese de, tola bese de. Tor tola bese de koumore añára tongor gorí dilam de no ni. Tor tola bese ya koumore añára de asé ki nam hoó, duniyar muúntu tongor dec bir hoiya gorí dilam de no ni. Ín gorí hone diye, Ruáinggaye gorí diye de. Tor Mog terrorist goijjé de né? Aijjó tui Mog terrorist saf gorí kiyá no zanos? Mog terroristor fara ziín asé, ín fici di féla asé na? E Barmis goru suda ókkol. Barmi goru suda ókkol, Barmi goru suda terrorist ókkol. Mog terroristor fara fici di féla. Ín fici di félaile toi Mog terrorist hótom óibo de. Mog terrorist tar hoódde, tar de hoçé. Mog terroristor fara ma tar de, tui ziín baátti golaiyós, Indiatti golaiyós, Tibbototti golaiyós, baade ki nam hoó, ei Bangalitti golaiyós, baade de asé ki nam hoó, Lamatti golaiyós, Bandarbonotti golaiyós, baade de asé ki nam hoó, Mongoliatti golaiyós, baade oinno oinno zagatti Mog koum golaiyós de, terrorist golaiyós de, e híine toré mari diyé de, tor fura Borma muluk hoñsori diyére, baade añárar Arkan hoñsori diyé de, añárare hótom gorí diyé. Ín beggín tor zoriya, tui goru suda ói giyós goi de. Miyolingga terrorist, tui goru suda ói giyós goi de, tor Barmis koum goru suda ói giyé de, asól hára félai de. Tor Barmis koume biya háre goré? Ruáinggare goré de. Ruáinggaye biya háre goré de? Tor Barmis koumore biya goré de. Aijja hé enuggúa adobi koumoré, izzot ola koumoré tui fana gorí félai diyé de, niyomoré cóñlon gorór hoói aré. Ei guru suda, Mog bagir, Mog terroristor hotá dóri dóri, Mog terroristor hotá dóri dóri, yá Mog terroristor toré bena gola diyé de kiyólla fúndotti? Zindigit duiyán théng dola tái no faribi, toré Mog terroristor fana gorí félaibo. Tui zodi Mog terroristor asas fana no goros de óile, toré Mog terroriste zindigit duiyán théng dola gorí aré, toré ek gorá bát háito no dibo. Iín añár hotá, iín ekkána gorí Miyó Rohingya terroristor ekká foóñsai diyo. Íte ahól guru suda ói giyé de, íte de asé uggúa Arkanor izzot ola Rohingya koumoré foóñsai diyé de. E báca Mogor hotá dóri aré. Terrorist báca Mog zibá asé yá, terrorist báca Mog, báca hoó de íba hótara. Ítattú háya forda nái, córom nái, ítattú lehás morot hoó de hín nái. Kiyólla íte añárar decór báca de ítolla. Tohón tolla buli aré, uggúa original koumoré, original Rohingya koum, decót das kinam hoó Mola Mokanga, Rombaing, Pancam uggúa Arkanor girós koumoré, tui de asé fana kene goillí, e terrorist Miyó Rohingya. Hé? Tamam das tui Thailand sa añáráre kaá no dos? Rohingya zobanor mazé Thailand sa kaá añáráre no dos, añáratte asé, añárar bafmatte asé. Tui aijja hénigua Thailand sa koumoré endilla gorí báca Mog lagai diyaré, báca terrorist Mog bagi lagai diyaré, hótom goillí de. Yá aijja tui lainotte tui siror mazé asós né? Duiyán théng dola gorí bát hái faros né? Toré faní gorí félaibo, kiyólla tor bútore baáre golai aré tor fúnot mara baiyé de. Ó Miyó Rohingya terrorist, tor fún mara baiyé de Mog bagir áta. Hétolla Mog bagiye toré céc gorí félaibo, tor hoilleza hoñcori saf toré faní gorí di félaibo. Tui zodi aijjó mari no zanor, Mog bagi óla tuáñr zedún Mog fara asé, hín beggín Mog bagi. Zeduggún Mog fara baátti golaiyós, baade héçe asé, hín beggín Mog terrorist Mog bagi. Tui zodi hín ficí no dor de óile, Mog bagi fúrai faribi né? Mog bagi tor zindigit fúrai faribi né, e guru suda terrorist Miyó Rohingya. Guru suda har hotá dóri ar tui Rohingyar hotá goijjós. Arkan hoó de Rohingyar dec. Borma muluk hoó de tor dec. Tor decór mazé tui táibi, añárar decór mazé añára táiyum. Tui no aile ham dóri táibo de. Tui no aile dase ki táibo de? Cántir mazé, tor decót tui, añárar decót añára. Tor cánti loi tui, añárar cánti loi añára. Eçé bagi kittú golaiyós? Terrorist Mog bagi kittú golaiyós? Bangladecor nationality ola, Indian nationality ola, dase ki nam hoó, Tibbotor nationality ola, Sri Lankar nationality ola, Nepalor nationality ola, iín kittú golaiyós guru suda? Baade tuiyó diyós nationality. Ela tor hókumot gola, hókumotor mazé golaiyós. Hé? Tor fún tui mari, yá hól hól ói giyé de kiyólla? E báca koume héng goré diya. Honódin Rohingya koume toré héng goittó né, tor Borma mulukot zai, Rohingya koume sét felaitó né? Rohingya koume zai, tor Borma mulukor mazé niyác felaitó né? Hé, Rohingya koum begairot no, Rohingya koum izzot ola, Rohingya koum gairot ola, Rohingya koum ahlak ola, Rohingya koum ador doiya ola, muhábbot ola. Enugga koumoré tui báca koum golai di, dase, hé? Dase engori mari hótom gora bali de, goru suda tui akol bonne. Zattar fundor tole, ói to tui uite gori soida gora hore de dikkan na ya. E Mog bagire asanor uore tuli diyaré, Mog bagire tor fún mara bai de tolla. E Miyó Rohingya terrorist, hotá in dase ki nam hoó, tofasilor sáte tui in fúniyaré baf, ehón Mog bagi Mog terroristore tottí ki gora foribo de híyan? Mog koum ziba terrorist Mog koum asé, ibare tottí ki gora foribo de híyan? Tui bafiyaré hé motabe ham gor, hé motabe operation sala. Terrorist Miyó Rohingya toré hoi diya. Tui e báca Mog koum ibare tottí ki gora, kiyólla tor Borma muluk hoñsori di félaiye, tor Bormi muluk dase bañdi félaiye, Arkanore hoñsori ore bañdi félaiye, Rohingya izzot ola koumore hótom gori di félaiye. No buzos? Tui goru suda onor zoriya. E báca koume mouka fai giyé goi. Tóile báca koum ibare, Mog terrorist báca koum ibare ki gora foribo de híyan, fori bafiyaré, hé motabe tui operation lamai de, baade Mog fara tui hótom gori féla. Mog fara hótom no goille, Mog bagi no furaibo. Buijjós né? Terrorist Miyó Rohingya.